Moi, j'appelle un sursaut de la Kabylie. Bon, c'est trop tard pour les candidats. C'est trop tard pour les candidats, c'est dommage. Mais عندهم des candidats qui se sont présentés. عندهم quelques-uns dans quelques partis. Ils votent عليهم معليش علاه ولاد لا ريجيون يفوتوا عليهم ما يفوتوش على ابو عرب انا سيدي هاي نقول بصح يفوتوا على الجماعه تاعهم كي يكون ناس لا ريجيون ولاد لا ريجيون ils leur donnent une chance d'être député, d'être ministre, d'être ceci, d'être cela. وينحيوا la politique de la terreur. ما تاكلش مع le gouvernement algérien. عنده il est expérimenté. Il est expérimenté quand les gens l'attaquent, il est expérimenté. أحسب كاع لي الآخر من 1963 avec le FFS هبط الكوديتا تونتاتيف دو كوديتا تاع زبيري وطلع l'État, la justice et l'ordre ont toujours gagné. وإن شاء الله يجيب الخير. ونقول لكم الصح هذا لو ماك هذا كون جا سيتي دي جون انتيليجون يقول لك ils nous ont classé terroristes مع رشاد. ما نهضرش على رشاد سي دي كريمينال ما نهضرش عليهم هذوك سي دي اساسان بروفي لي شيف تاعهم اللي راهم دوكا فيهم ont été en Algérie des ذباحين وقتلوا des Algériens. ما نهضرش عليهم نهضروا على القبائل باش كي ما يطيحوش في الفخار باسكو الشماتة تاع مهني il est en France à l'abri il fait ses petites affaires لو ترافيك بلي كارت ودخلوا له الدراهم هو ومرته وقاعد ترافيك وقاعد يبعد في الاولاد صغار هما اللي يروحوا اون لافونغارد وذوكا كي ليطا الجيري لا خلاص il a déclaré le MAC comme organisation terroriste. Ils ont les organisations internationales pour un recours contre l'Algérie. Nous ne sommes pas des terroristes. Ils ont l'ONU. L'Algérie, quand elle accuse un des dossiers. Bon, les dossiers, le temps, là, le procès, il baigne. يروحوا ويعاونوهم لي زافوكا إسرائيليين يعاونوهم لي زافوكا إسرائيليين اللي عندهم إسرائيل عندها une don contre l'Algérie تعاونهم elle va leur donner des تعطيهم لي meilleurs avocats du monde ils vont plaider باش كي l'ONU تنحي تقول لهم نو ماك ني با pourquoi مي لا فرونس نعتمد ما يقول elle n'est pas ما يقولش elle est بصح ما يقولش elle n'est pas. C'est un pays souverain, membre de l'ONU, qui a décrété que l'organisation MAC est terroriste. Pourquoi ni le MAC, ni Israël, ni l'ONU, mais non, ils ne sont pas des terroristes. Parce que maintenant, c'est des gens قاريين يفهموا يقول كيفاش حنا راه نقولوا ils ne le sont pas. و les autorités algériennes يقولوا بلي ils sont. وحكموا الناس في الحبس. ومازال ممكن نقعدوا نستناو نشوفوا مي فرحات مهني ولا رشاد ne peuvent rien contre l'Algérie même s'ils sont manœuvrés par le Maroc ou par الآخر ما يقدروش الجزائر واش يديروا يروحوا مساكن ولاد الشعب dans une partie c'est des gens écervelés ما يفهموش ولو مسوا قبيله نسبوا القبيله هذا قال راح نقاصي قبيل هذاك راح نحيو القبيل سور من يديفون sa région. Ils sont connus. Ils sont connus. تمثلهم الهويه لا ريجيون لا لونغ تمثلهم هكا ينوضوا دونك يعمروا فيهم بصح يفو ان مينيموم دو ريزونمون لازم يفهموا باللي فرحت مهني كون جاو الجيري هنا
كون جا في الجزائر ويورغانيزي ويدير لا اون لو ريسبكتera بلوس مي قاعد ليه وشفناه طلع تاع اسمو تاع الريكار يشرب ويغني ويشرب ويترافيكي الاخر لافير مي اون كور او نيفو دو لا جوستيس فرونسيز malgré ils veulent l'aider mais والو le pôle financier ما كاينش يدخل فيها le pôle financier ils ont trouvé de l'argent sur son compte et sur le compte de sa femme ويقول لك non la carte كيف يقولوا جبدوا لا كارت يقول لك لا كارت جو لا ديكلاري سرقوها يحسب لي فرونسي سي ديكو دونك حنا ماذا بينا بلي ماذا بينا نعيشو بي dans un pays pour marcher à l'avant, pour régler nos problèmes, les problèmes de tous les jours. L'Assemblée populaire, c'est pas important. C'est pas important. C'est pas. L'Assemblée populaire, mais هي بتخرج les lois. Si l'exécutif يخرج les lois يعطيو لهم يقراو ويفوتو. هذا ما كان. يفوتو. كيما بكري الجماعة تاع فوتي وي هذوك يفوتيو. بون aujourd'hui peut-être avec les jeunes هادو قاريين peut-être يقراو لي دوسي هما. حنا يا دي فيديو qui sont parus qui ont été diffusés des députés des femmes posent des questions sur la loi de finances ما يعرفوش même pas qu'est-ce que c'est. يقول له وشني هذا لو فوب ولا كاين تروك تكنيك فينانسي تقول له اخي ما نفهمش ما يقراوش سو كي فوت ما يقراوش كاع ما يعرفوش دابا يقراو جو بارل دو لي ديبيتي تاع بكري تاع فوتي وي تاع يرفدوا في يديهم ويرفدوا بور نو با دير اوت شوز مي تاع دوكا جيسبر كو les gens les قاري اللي عندهم لي ديبلوم au moins يوليو يقراو لا لوا يقراوها attentivement ويديروا دي جروب دو طرافاي على لا لوا نقولوا واش حبوا يعقبوا لنا هذا on va d'abord essayer de faire sauter هذوك les trucs qui ne vont pas bien بعد الgouvernement il explique ومن بعد يفوتيو نو au moins كاين شويه نو شويه تهضروناش على لي ديبيتي تاع لو اف اف اس وتاع لو ار سي دي وتاع الاخرين بكري كانوا يديروا دو سينما هكا يديروا دو سينما مي اون رياليتي ils ont rien fait دوكا ils ont eu خرجوا ils ont eu une retraite dorée و j'espère que هاد لا لوا تاع ان ديبوتي اللي يدير 4 سنين ويقعد توت سافي يخلص ينحيوها سي با جوست درت ديبوتي 4 سنين خلصت allez tu as terminé tu me dégages, c'est pas 4 ans qui vont me donner une retraite de 30 millions. Non, c'est pas juste. Il y a des cadres supérieurs, qui maintenant, j'étais cadre supérieur. J'ai travaillé jusqu'à 32 ans pour avoir une retraite. Quand j'ai dit 4 semaines, votez oui, n'apporte rien du tout ni à la démocratie, ni au jamais de la vie. La députation du Fadou non organiser un truc pour une enquête économique. Jamais. On a déposé le secrétaire. On a déposé, c'est tout. Jamais. D'ailleurs, une commission parlementaire d'enquête. Mais ils n'ont pas besoin de l'autorisation du président. Ils ont quitté. شوفوا في تونس une femme عابر موسى النهضة ضدها ويديروا لها في لابريسيون بصح هي اللي كومبا وتروح وتنكيتي وتهبط للايروبور وراحت للدوان ومشاو وقلت لهم كيسك سي هادي وهادي وهادي انا توانا ما يروحوش يجبد الكارطة غير كي يحاكموها يحرق باش ينحيو البيرمي يجبد لاكارت. Bon, je termine. À la prochaine, Inch'Allah.
on trouvera toujours quelque chose à dire. Allez, merci.